Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws saum huab saum cua tag nrho na. Hnub no kuv yuav tham txog ib qho xov xwm ntawm cov neeg txawv teb chaws, cov Amelikas no yog cov neeg tawv dawb txawv teb chaws na, lawv tau sau ntawv los yog hu xov tooj los tham peb ntxhais Hmoob Nplog, lawv tau los dag ntxias peb cov ntxhais Hmoob Nplog. Lawv tau hais tias lawv tau tham npej li hais tias hluas nkauj hluas nraug na, ces lawv tau xa khoom li ub li no los pub na yom. Ces tom qab ntawd lawv kuj kom tus ntxhais Hmoob Nplog ntawd xa nyiaj mus na yom, ces xa nyiaj mus txhiv cov khoom nyob rau sab Thaib teb na yom. Qhov xov xwm no tej zaum nej kuj pom lawv tham tham lawm thiab, tab sis kuv ho muaj ib qho thiab na, tiam sis kuv qhov xov xwm no yog los kiag ntawm kuv ib tug viv ncaus ntawm kuv xub ntiag na, kuv yeej muaj qhov mus ntxaus, yeej muaj nws cov ntaub ntawv uas nws tau sau los dag kuv tus viv ncaus ntawd na yom. Ces kuv yeej muaj qhov mus ntxaus hnub no kuv thiaj tau muab los hais tshaj tawm saum xov xwm, los yog tshaj tawm rau hauv YouTube saum huab saum cua no rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws los yog tsoom viv tsoom ncaus du lug kom nej tau paub thiab tau pom nej thiaj tsis raug dag na yom. Yog li ntawd, hnub no kuv yuav muab cov neeg tawv dawb ntawd lawv cov ntawv uas lawv tau sau los dag kuv tus niam hluas ntawd thiab nws cov khoom uas nws tau xa los pub rau kuv tus niam hluas ntawd rau nej tau saib na yom. Ces nej ua siab ntev ntev soj qab saib thiab kuv yuav tso cov duab thiab cov video uas nws tau ua los dag kuv tus viv ncaus ntawd rau nej tau saib na, thiab kuv yuav muab tus xov tooj uas tus poj niam Thaib ntawd tau hu tim xab nam npis Thaib teb los rau kuv tus viv ncaus ntawd kom nws xa nyiaj 20,000 npaj, 20,000 npaj mus them thiab txhiv cov khoom nyob rau Thaib teb no na yom. Ces kuv hnub no kuv yuav muab cov ntaub ntawv thiab cov qhob mus no coj los tso rau nej tau saib thiab nej tau pom hais tias yeej muaj tseeb tiag na, cov neeg txawv teb chaws tau los tham thiab ntxias dag peb cov ntxhais Hmoob na. Yog li ntawd nej soj qab saib kuv yuav mus thaij kiag kuv tus viv ncaus uas nws raug dag ntawd kom nws piav txog qhov teeb meem no rau nej tau pom thiab kuv yuav tso cov duab thiab cov video uas tus neeg txawv teb chaws ntawd tau dag kuv tus viv ncaus no rau nej tau saib na, kom peb cov ib tsoom ntxhais Hmoob los yog tsoom ntxhais Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj los yog Nplog teb no kom tsis txhob raug cov neeg tawv dawb los neeg txawv teb chaws dag na yom. Tam sim no lawv tab tom muaj ib lub tswv yim ua lag luam dag neeg thiab ntxias noj neeg luag tej nyiaj na yom, ces nws yog ib qho tsis zoo na. Yog ntawd hnub no kuv yuav coj nej mus saib thiab coj nej mus soj qab saib qhov no tus neeg tawv dawb ntawd tau dag kuv tus phooj ywg los yog kuv tus viv ncaus ntawd na. Zoo na li no, no koj qhia txog qhov teeb meem uas koj raug ib tug neeg tawv dawb dag koj rau ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua lawv tau paub thiab lawv tau pom tias tus neeg tawv dawb ntawd dag koj li cas. Tus neeg tawv dawb ntawd ces thaum nws sau ntawv los thawj thawj thib ces nws tsuas yog sau los tham tham ua hluas nkauj hluas nraug yom, ces wb kuj tau sib tham ua hluas nkauj hluas nraug. Ces tau ib ntsis no ces nws hais tias nws yuav pab kuv xa khoom rau kuv thiab xa ib lub xov tooj thiab xa nyiaj los pab kuv no yom. Cov nyiaj nws yuav xa ntau npaum li cas rau koj no? Xa yog 50,000 dollar los yog li cas? 50,000 dollar los? Ces nws hais tias nws yuav xa los nws xa ib hmo kaj ntug ces los txog tim teb no lawm. Es cov nyiaj ntawd nws yuav xa money gun rau koj los yog nws yuav xa pais xib nis rau koj? Nws xa nrog cov khoom khwv hnab rau hauv kev xwb. Cov khoom no yuav rau koj yog khoom dab tsi thiab dab tsi? Xov tooj thiab khau thiab hnab es thiab xab pem tej ntawd xwb. Los, puas muaj tej niag moos tej niag saw nyiaj saw kub nyob rau hauv thiab? Muaj ib lub moos. Muaj ib lub moos thiab puas yog? Li ntawd koj puas khaws tau qhov mus cia lawm, yog koj khaws tau no koj tso me rau peb saib. Tsis tau lwm los thiab koj tso tus neeg ntawd lub ntsej muag rau hauv no seb nws ho zoo li cas. Puas yog nws puas muaj qhov qhua nyob ntawm nrog cov nyiaj koj? Nws hais tias nws xa los ces saib soj, ua tsev nyob thiab. Ua tsev nyob thiab dab tsi? Yuav tsheb caij thiab. Koj muab swb kom pom soj cov nyiaj npaum li cas. Cov nyiaj yog 50,000 no na yom, 50,000 dollar no na yom. Cov khoom sab saud ne, swb soj nws muab cov zoo li cas thiab. Hauv qab yog lub xov tooj puas yog? Nws xa lub xov tooj no, no yog lub xov tooj Oppo na, lub no na, ces nws yog iPad puas yog, xov tooj iPad no puas yog? Nws hais tias nws xa cov khoom koj rau koj no puas yog? Es nws xa los txog teb teb nws hu li cas rau koj, nws hais li cas rau koj? Es tus hu koj ntawd yog nws kiag los yog lwm tus hu? Poj niam Thaib nws hu hauv xab nam npis tuaj los hu qhov twg tuaj? Xab nam npis tuaj nws yuav kom koj xiam qhaj npaum li cas phav npaj? Xiam 20,000 npaj no puas yog? Kom koj mus thim, kom koj mus xiam khaj rau hauv xab nam npis 20,000 npaj koj mam tau cov khoom no puas yog? Yog li ntawd ces hnub no na Nas Lis raug dag lawm. Li ntawd Nas Lis, koj muab tig tom no saib, tus xov tooj nws hu rau koj. Nws tsis tshua pom tseeb kav liam tab sis kav liam ib pliag zoj kuv mam li muab phoj nrog rau hauv cov duab thiab cov video. Yog li ntawd koj puas muaj lus dab tsi yuav hais rau cov ntxhais Hmoob thiab os? Kuv muaj lus faj rau cov ntxhais Hmoob tias kom ceev faj thiab yog hais tias thaum muaj neeg zoo li ntawd dag yus lawm yus yuav tsum tau qhia rau yus tej viv tej ncaus lawv tau paub, nrog yus paub thiab nrog yus pwv xam tias puas yog tiag los yog lawv dag xwb yus mam li xa nyiaj, nws thiaj li tsis yuam kev. Li ntawd na, yog li ntawd ces ua tsaug rau koj Nas Lis, kuv mam li pab muab koj qhov video thiab koj qhov kev raug dag no coj mus share rau ib tsoom phooj ywg los tsoom viv ncaus sawv daws kom lawv tau paub thiab nrog koj pom lawv thiaj tsis raug dag na. Ua tsaug ntau na. Tshuav dab tsi thiab? Yog li ntawd tsis nco qab tshuav nws daim duab yom, koj muab nws tus fev, tshuav nws ntsej muag rau nws tau dag koj. Nws yog ib tug neeg, nws hais rau koj hais tias nws yog ib tug neeg tsav nyob hoom no los? Koj sim muab ntaus nws lub fev, lub nab fev saib soj nws lub fev sau cas. Nws tus fev sau tias Nkuj Lap no na, Nkuj Lap ces xyov yog li cas tom qab twm tsis tau qhov ntawd kiv tod lawm tab sis muaj neeg pom tus fev no ces ceev faj na yom, lwm tus kuj tsis paub thiab tab sis nyob li ntawm tus fev no ces nej pom sau ntawd thiab add nej ces nej ceev faj tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nws puas tau hu koj dua hauv xov tooj li thiab? Nws hu lawm tab sis nws tsis pub yus pom nws lub ntsej muag li. Thiab nws puas pub qhov teeb meem no rau leej twg paub, qhov nws xa khoom rau koj? Nws hais li cas rau koj? Nws hais tias kom qhov lam ntawm wb txoj kev hlub txhob cia rau leej twg paub, yog tias wb sib hlub tiag lawm. Nws hais ntawd thiab nws hais rau koj tias nws tsis pub koj qhia rau leej twg hais tias nws xa cov khoom rau koj puas yog? Tsis pub kuv qhia thiab tsis pub kuv qhia qhov nws kom kuv xa nyiaj mus them khaj thab niam tim Thaib. Nws tsis pub tib si puas yog? Txhim tau tias koj raug dag na, yog li ntawd na. Kav liam, peb twb ntse lawm, peb twb tsis poob nyiaj ces peb mam li muab tso tawm rau hauv YouTube los yog saum huab saum cua kom neeg ntiaj teb paub tias muaj ib co neeg phem phem li no dag ntxias kom lawv paub ceev faj lawv tus kheej ib yam nkaus thiab. No ces zoo siab tias peb tsis raug dag ces peb zoo siab heev li na. Na, ib tsoom phooj ywg na, ntawm no yog nws tus Facebook na, nws tus Facebook uas nws tau tab los dag ntxias cov neeg thiab dag ntxias cov ntxhais Hmoob nyob rau sab Nplog teb no na. Nws ua ib tug Facebook hais tias nws yog tus nais tsav nyob hoom na yom, nws yog nais tsav nyob hoom na, ces tsis paub hais tias daim duab nws muab tso no ntawm nws daim nab fev no ne puas yog nws tus neeg tiag tiag na. Tiam sis nws tau muab daim duab no coj los ua nws tus nab fev ces nws tau sau ntawv los dag ntxias peb cov ntxhais Hmoob na thiab dag ntxias kuv tus niam hluas ntawm no na yom. Ces nws hais tias nws yog ib tug nais tsav nyob hoom thiab nws yog ib tug neeg muaj nyiaj heev no na. Nws yog ib tug neeg muaj nyiaj heev ces nws nrog kuv tus niam hluas tham tau ib lub hlis xwb ces nws hais tias nws yuav xa khoom na, nws yuav xa khoom los pub rau kuv tus niam hluas na. Ces nws hais tias nws cov khoom no ces nws xa ib hmos xwb ces los ti nkaus kuv tus niam hluas lawm na. Yog li ntawd kuv tus niam hluas thiaj tau muab chaw nyob thiab npawb chaw pais xab nis ne yom rau nws na. Yog li txuas ntxiv no mus kuv yuav muab kuv tus niam hluas cov khoom uas nws tau yuav los ntawd tso rau nej tau saib na, hais tias saib nws yuav dab tsi thiab dab tsi no na. Ces nws tau hais tias nws yuav yuav khau thiab yuav moos, yuav nplhaib, yuav nab hom xib pes, xij plaub hau tsw qab los rau kuv tus niam hluas no na. Thiab nws hais tias nws yuav ib lub xov tooj no na, ib lub xov tooj thiab nws tau sau ntawv hais tias nws yuav xa nyiaj no na, nws yuav muab nyiaj li ntawm 50,000 nyiaj no na, 50,000 dollar no na, xa los rau kuv tus niam hluas no na. Ces tom qab ntawd nws tau muab cov khoom no ntim li no na, ces nws tau xa los rag rau kuv tus niam hluas hais tias nws xa khoom los lawm na. Ces nws hais tias cov khoom no los ib hmos xwb ces tuaj yeem los txog ntua kuv tus niam hluas no na. Ces tawm nyob rau hmo ntawd tag kis ces kuv tus niam hluas wb tab tom npaj hais tias wb yuav mus Phu Xab Vam no ces lub sij hawm ntawd thaj tsam li hais tias 9 moos sawv ntxov. Ces txawm muaj kiag ib tug poj niam Thaib na, muaj ib tug poj niam Thaib txawm hu kiag xov tooj hais tias hu ntawm xab thab tha nis los yog hu ntawm xab nam npis tshav dav hlau no na yom, hu ntawm nim no xab nam npis tshav dav hlau los rau kuv tus niam hluas hais tias kuv tus niam hluas cov khoom nws los txog lawm no na yom, los txog Thaib teb lawm. Tab sis yuav kom kuv tus niam hluas xa nyiaj mus rau lawv qhov chaw xab nam npis es qhov chaw rho khoom ntawd, kom kuv tus niam hluas xa 20,000 npaj no na, cov khoom nws raug 20,000 npaj mus them phab xis no na yom. Ces thaum ntawd kuv tus niam hluas kuj ntaus siab yau kiag lawm hais tias yog vim li cas cov khoom ua cas ho los txog Thaib teb xwb tab sis kom xa nyiaj 20,000 mus txhiv, thiab yog vim li cas ib nyuag twb tsis tau pes tsawg xuab moos na, nyuam qhuav tau yog 11 12 nyuag xuab moos xwb vim li cas cov khoom tam sim los txog sai ua luaj na. Li ntawd thaum ntawd lub sij hawm ntawd kuv tus niam hluas wb nyob ua ke nyob rau hauv tsheb, wb thiaj tau muaj kev sib sab laj los yog sib tham tias tsis tsim nyog cov khoom no yuav los txog sai tag npaum li no na yom. Yog khoom los duaj duaj yam uas tsawg hnub kawg nkaus los yuav tsum yog plaub hnub mus rau peb hnub thiaj li cov khoom no thiaj li yuav los txog na yom. Tab sis yog vim li cas 12 xuab moos xwb cov khoom no muaj peev xwm los txog ntua Thaib teb lawm, nws yog ib qho es tsis txaus ntseeg li na. Yog li nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus niam hluas wb kuj tsis yog neeg ruam thiab na yom, ces wb kuj muaj kev sib sab laj tau tias ntshe tej zaum yuav tsis xa na. Yog li ntawd kuv tus niam hluas thiaj li tau hais kiag rau tus poj niam Thaib ntawd hu rov qab rau nws hais tias yog koj xav tau nyiaj no ces koj xa koj tus npas xis los no yom. Ces thaum ntawd ces tus poj niam Thaib ntawd nws ho tsis teb thiab nws ho tsis xa npas xis los na yom. Ces kuv tus niam hluas wb kuj poob siab tias wb kuj yog neeg xaws khaub ncaws thiab ces wb kuj paub tau tias wb kheev xa khaub ncaws mus txawv teb chaws los yog lawv kheev xa khoom txawv teb chaws los mas nws tsis yog hais tias yuav los txog Thaib teb xwb na. Cov khoom los txawv teb chaws los nws yuav tsum los poob rau txhua txhua lub teb chaws. Thaum los txog Thaib teb ces lawv mam li muab cov khoom yuav faib mus rau txhua txhua lub teb chaws Nyab Laj teb los yog Suav teb los yog Nplog teb, lawv mam li muab faib mus rau nws lub teb chaws na. Yog hais tias cov khoom los txog ces nws yuav tsum faib los poob rau Vias Cas hauv Nplog teb, ces tam sim no hauv Vias Cas nws mam li saib cov khoom hais tias lub hnab no ne yuav mus rau qhov twg thiab rau qhov twg, pob khoom no yuav mus rau qhov twg thiab qhov twg, rau lub xeev twg rau lub moos twg, lawv mam li xa tawm na. Thaum lawv muab xa tawm txog rau ntawm koj lub nroog los yog koj lub chaw nyob uas koj tau muab rau nws lawm, cov khoom ntawd koj mam li mus nqa. Thaum koj pes nqa yog tias lawv yuav sau phas xis ntawm lub nim no pas xis nis koj mus rho ntawd, koj yuav tsis tau them ntau na. Yog tias cov khoom nws hnyav txog li ntawm 10 lus nce mus, koj tsuas poob li 40 los 50,000 kij ntawd xwb na, yeej tsis kim li na. Tiam sis qhov no nws yog ib qho uas cov neeg tawv dawb los yog cov neeg txawv teb chaws no tab tom ua lag luam ntxias noj ntxias haus, los yog tab tom ua lag luam ntxias cov ntxhais Hmoob Nplog kom uas lawv ntxias tau nyiaj na. Yog li ntawd, thov ceeb toom rau ib tsoom phooj ywg los yog tsoom me viv ncaus txhua leej txhua tus nyob rau teb chaws Nplog no, thov nej ceev faj hais tias yog muaj cov neeg tawv dawb los yog tsis yog neeg tawv dawb los yog lwm haiv neeg uas tsis yog nej cov neeg, yog lawv sau ntawv rau nej thiab thov nej ua tus hlub thiab lawv hais tias lawv yuav xa khoom li ub li no los pub rau nej, thov nej ho txhob nim no ntseeg lawv na, rau qhov tam sim no tab tom muaj ib co neeg phem, lawv tab tom uas ntxias noj ntxias haus los ntxias dag peb cov ntxhais nkauj Hmoob Nplog kom uas peb poob nyiaj los yog kom peb poob tej yam tsis zoo rau lawv na yom. Yog li ntawd thov ib tsoom phooj ywg sawv daws nej kuj ho ceev faj thiab na. Zoo li qhov wb tab tom raug ntawm no ces nws yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li. Yog li ntawd, thaum wb pom cov khoom li no wb kuj ntseeg tias tej zaum nws kuj yuav xa tiag tiag thiab, tiam sis mas thaum nws muab xa cov khoom los ceev dhau lawm ces wb kuj tsis ntseeg lawm thiab. Qhov tseem ceeb tshaj plaws nws tau hais rau kuv tus viv ncaus ntawm no hais tias kom tsis txhob qhia txog qhov nws yuav xa khoom los rau kuv tus viv ncaus thiab kom tsis txhob qhia txog hais tias kuv tus viv ncaus thiab nkawd sib paub na yom, kom tsis txhob phem phej txog nkawd txoj kev hlub rau leej twg tau paub na yom. Ces qhov no yog ib qho khuam lav vim hais tias nws kuj ntshai hais tias tsam yog kuv tus viv ncaus qhia no ces nws yuav poob ntsej muag los yog tias yuav muaj neeg ntes tau nws na yom, ces nws kuj tsis pub kuv tus viv ncaus ntawm no tham tawm. Tiam sis thaum cov khoom nws muab hais los ceev dhau heev lawm ces kuv tus viv ncaus wb kuj tsis yog neeg ruam thiab na, ces wb kuj muab tau txhua yam thiab wb kuj paub tau hauv siab tias nws yog ib tug neeg dag na yom, nws yog ib tug neeg dag. Yog li ntawd nws kuj hais rau kuv tus viv ncaus hais tias nws yuav xa 50 txhiab dollar nrog cov khoom, nrog cov khau thiab cov hnab ev thiab cov xov tooj thiab cov tshuaj tsw qab nrog rau lub moo ne yom. thiab lub xov tooj no yom. Nws yuav muab 50,000 dollar ntawd ntim rau hauv xa los rau kuv tus viv ncaus ua tsev nyob thiab yuav tsheb caij no na. Nws lub tswv yim yog ib lub zoo tshaj plaws tab sis yog hais tias ntsib raug peb cov ntxhais nkauj Hmoob Nplog cov ntse ces tam sim no nws lub qe yuav nrov kom thoob ntuj na. Ho yog hais tias nws ntsib rau cov ruam ces tej zaum cov ntxhais Hmoob Nplog cov ruam los tsis paub tej zaum los yuav poob nyiaj rau nws. Tiam sis nws ho los ntsib tau rau kuv thiab kuv tus viv ncaus wb no lawm ces nws txhob cia siab hais tias wb yuav poob nyiaj rau nws na, wb yuav muab nws nthuav tawm rau saum huab saum cua rau hauv lub ntiaj teb hauv lub qab ntuj no kom sawv daws tau paub tias cov neeg tawv dawb lawv kuj muaj lub tswv yim dag ntxias peb cov ntxhais nkauj Hmoob Nplog ib yam nkaus li na. Lawv xav tias lawv ua li no es lawv yuav ntxias tau peb na. Txhob cia siab ne yom, nej yeej ntxias tsis tau peb, txawm nej ntxias tau 10 leej los 100 leej nej ntxias tsis tau na, 10 leej los nej tsuas ntxias tau ib tug xwb na, nej yeej ntxias tsis tau na. Yog li ntawd, thov ib tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus neb pab muab qhov video ntawm no los yog qhov es cov neeg tawv dawb tau dag ntxias peb cov ntxhais Hmoob Nplog ntawm no, thov nej pab muab share tawm mus kom thoob ntuj na. Share tawm kom mus kom thoob ntuj kom peb cov ntxhais nkauj Hmoob Nplog lawv thiaj li paub thiab lawv thiaj li tau pom, lawv thiaj li muaj qhov ceev faj rau lawv tus kheej na. Yog li ntawd, hnub no kuv Paj Kub Vwj los tshaj xov xwm tawm li no rau nej sawv daws xwb, thov muaj lus ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na.